Раштав уявне Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ыркӑмӑллӑх елкипе паллӑ турӗҫ. Урамра вӑл кун 30 градус сивӗ тӑчӗ пулин те оперӑпа балет театрне халӑх лӑк тулли пуҫтарӑнчӗ. Уяв тыткӑнӗнче Надежда Александрова корреспондент пулса курчӗ. Православи тӗнне ӗненекенсен ыркӑмӑллӑх елки Чӑваш Енре 18-мӗш хут иртрӗ. Уявӑн уйрӑмлӑхӗ – концертра чун тата тӗн темипе ҫыхӑннӑ номерсем кӑна. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе пухӑннисене Варнава митрополит саламларӗ, чиркӳ ҫынни пехиллерӗ. Уявра Библи тӑрӑх викторина иртрӗ. Ачасемпе аслисем кӑмӑлтан ыйтусене хуравларӗҫ. Волонтерсем пурне те пылак кучченеҫ, шоколад валеҫсе пачӗҫ. Раштав концертне пурӗ виҫҫӗре яхӑн ҫамрӑк артист хутшӑнчӗ. Канашран вара икӗ ушкӑн пулчӗ. Солнышко хорпа 11-мӗш шкулти православи класне хулари музыка шкулӗн директорӗ Лиана Андреева илсе килнӗ. Шартлама сивве пӑхмасӑр чи малтан концерта Ҫӗрпӳри ташӑҫӑсем ҫитрӗҫ. Пушӑ вӑхӑтпа усӑ курса уява тӗплӗнрех хатӗрленчӗҫ. Ача-пӑча ӳнер шкулӗнчи «Веснянка» ансамбль пурне те «Зимушка» ташӑпа тыткӑнларӗ. Программӑра ҫавӑн пекех халӑх ташшисем те пулчӗҫ. Оперӑпа балет театрӗн сценине уйрӑмах пӗчӗк пирӗштисем илем кӳчӗҫ. Нумайӑшӗн кӑмӑлне ҫак кун чан сасси ҫӗклерӗ. Илья Михайлов хӑйне евӗрлӗ инструментпа вальс, Мӑнкун тата уяв шӑнкӑравӗсене каларӗ. Раштав елкине ирттерессипе яланхи пекех Рождество ыркӑмӑллӑх фончӗ тӑрӑшнӑ. Анчах ытти ҫулти пек кӑҫал пӗрлешӳ грант ҫӗнсе илеймен. Ҫавӑнпа та парнесене туянма предприятисемпе организацисем, ахаль ҫынсем пулӑшнӑ. Кӑҫалхи ҫул эпир 18-мӗш хут ӗнтӗ ҫакӑн пек ыркӑмӑллӑх Раштав уявне пуҫтарӑнтӑмӑр. Эпир хамӑр енчен те, паллах, мӗнпе пулӑшма пултаратпӑр. Вот чи илемлӗ керменте, оперӑпа балет театрӗнче кунта хӑвӑрах туятӑр мӗнлерех сывлӑшӗ мӗнлерех кунта, ачасем мӗнлерех савӑнӑҫлӑ. Ачасем кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗсем те, аслашшӗ-асламӑшӗсем те кунта куратӑп эпӗ чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ культура министерстви ячӗпе чунтан-чӗререн ҫак уяв ячӗпе саламлашӑн. Хӑвӑрах куртӑр, программи ҫав тери анлӑ. Эпир савӑнатпӑр. Чӑнах та, эп вӗсене пурне те хамӑр ачасене ангелсем тесе калатӑп ӗнтӗ. Чӑннипех те куҫ ҫине лартнипе кӑна мар ӗнтӗ, хӑйсен тумӗпеле, хӑйсене илемлетнипе кӑна мар, вӗсен чун-чӗрипеле, вӗсем куратӑр-ҫке-ха, мӗн тери ӑшӑлӑх, ырӑлӑх вӗсенче тапса тӑрать. Уяв концерчӗ тӗнчене юрату тытса тӑни ҫинчен калакан юрӑпа вӗҫленчӗ. Ӑна Галина Никитина шӑрантарчӗ. Куҫ курман юрӑҫа Очарование ушкӑнри пӗчӗк артистсем пулӑшрӗҫ. Пулнӑ пӗр хӗрача, вӑл курмасть, вӑл юрланӑ питӗ хитре. Мана чӗрене вӑл хыткӑнларӗ. Мана елка питӗ килӗшрӗ. Кунта питӗ нумай сӑвӑ тата юрӑ каларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Павел Еретков.